Maabot 185 nga mga agrarian reform beneficiary sa bug-os nga probinsya han Sinirangan Samar an kinarawat han ira e-titles ngan Certificate of Condonation with Release of Mortgage tikang ha Department of Agrarian Reform yana nga Hunyo 29 ha Provincial Capitol Gym, Borongan City. Nabalor hin 805,012 pesos nga utang ha tuna an ginbayaran o ginpara han gobyerno pinaagi han 71 nga COC rooms nga nagsasakop hin 128 ektarya hin tuna nga iginhatag ha 53 nga benepisyaryo tikang hin upat nga mga munisipyo o bungto. 143 naman nga e-titles an igindistribuer ngadto hin 132 nga mga benepisyaryo tikang hin 11 nga bungto. Panuyo hini nga masiguro an ira legal nga pagtag-iya han tuna nga ira gin-uuma. Labot pa hini, pormal gihapon nga igin-turnover an nakantidad 1,500,000 nga wheel drive tractor with desk plow and rotary tiller ngadto han San Policarpo Malico Agrarian Reform Farmers Association Incorporated. Pinangunahan DAR Region 8 Director Robert Anthony P. Yu an distribusyon, kaupod hira Attorney Brian A. Lassiter, DAR Assistant Regional Director for Operations, ngan Ronelo Jose Zamora, DAR Assistant Regional Director for Administration. Labot la hini nga mga programa, ginsiguro gihapon ni Regional Director Yu nga may-ada iba pa nga mga programa nga ginbubuhat hiton gobyerno para makabulig ha mga parauma. Last month, meron po kaming ARBO Paraban. Yung sa ARBO Paraban, dapat po ma-organize namin into cooperative yung 30 na hindi pa na-organize na grupo. Ang nangyari po ay 79 na-organize namin na mga grupo ng mga farmers. Kaya po nabigyan po sila ng certificate ng CDA, yung Cooperative Development Authority. So yun po, no? Ginagawa na po natin, prine-prepare na po natin kayo dahil may parating na IPARC. Yung IPARC po, may budget din po ito, no? Ang alam ko ay mga 23 billion. So, ilang regions ba meron ang Pilipinas? O sabihin na natin 16 regions. Presente gihapon dida han aktibidad hira Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, Honorable Attorney PJ Evardone komo representante ni Governor RV Evardone, Vivian Alvarez komo representante nira Congressman Sheen Gonzales, ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan, DTI Representative Jun Manlapas, ngan DENR Provincial Director. Panawagan naman han gobyerno ngadto ha mga benepisyaryo hini nga programa nga unta in pagrikuhon ngan atamanon hin maupay an nakarawat nga mga titulo ngan tuna ngan diri kunta ini igbaligya. Tikang ha siyudad hit Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.